Coucou les paresseuses, j'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, je vous montre comment stopper les ronflements. Pour éviter de ronfler, il faut éviter de dormir sur le dos. Au coucher, bouillir quelques feuilles de citronnelle, renverser dans une bassine, laisser tiédir, mettre ses pieds à l'intérieur jusqu'à ce que l'eau se refroidisse. Traitement et moi, elle se fait une fois par semaine. Si cette vidéo t'a plu, aime, partage. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi pour ne rien rater. On se dit à bientôt. Merci, bisous.